kerina perpulungen kekelengen kami. Berita mejuah-juah i bas kami nari tentuna kam pe berita mejuah-juah si iberitaken kita i bas kegeluhenta. Tandana keleng ate Dibata e jadi pergegeh man banta kerina. E maka semangat si ibereken Tuhan kekelengen kami, ula pernah bene bas kita nari, sebab kesempaten si berharga enda iatankenna denga kam ras aku. Ikut kita mempersiapken dirita menyongsong PJJ-nta minggu enda i bas perenungen Kata Dibata. E maka, bagi semalna, si pindo tetap gegeh man Tuhan, gelah Kata Dibata e erkuasa i bas kegeluhenta. Ia ngajari kita gelah ngasup kita ngangkai kai sura-sura Dibata i bas kegeluhenta kerina. Ersada kita i bas pertotonta. Ikataken kami bujur, Tuhan, i bas keleng ateNdu. Mbelin tuhu-tuhu penggejapen kami uga Kam perdiateken kami. Paksana menda kami ersikap guna banci nikapken waktu kami, diri kami, menyongsong pelaksanaan PJJ i bas minggu enda. La lit kengasupen kami adi la kin Kam si erbahanca lit pengangkan kami ras pemeteh kami i bas ngaloken ras ndalanken sura-suraNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PJJ-ta minggu enda. Erpalasken Kitab Roma pasal 15 ayat 1 seh ku bas ayat 6, ogeken kami kata enda man banta kerina. Kita si megegeh kinitekenta harus nampati kalak si merampek kinitekenna, guna mersan babanna, ola dirinta ngenca siukuri. Tapi sekalak-sekalak kita harus mperdiateken temanta manusia, janah ngukurken kai si mereken kiniulin man bana, gelah alu bage erteguhna kinitekenna. Sebab Kristus pe labo diriNa saja ngenca iukuriNa, tapi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Isak-isak kalak si ngisakken kam enggo ndabuh man bangKu." Kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia isuratken ngajari kita gelah erpengarapen erkiteken kesabaren ras pergegeh si ibereken Pustaka Si Badia man banta. Mbera-mbera Dibata ulu kesabaren ate dingen ulu pergegeh, erbahanca ersada ukurndu kerina erkiteken Yesus Kristus jadi usihenndu. Gelah kerina kam alu ersada sora banci muji Dibata, Bapa Tuhanta Yesus Kristus. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda. Janah kekelengen kami, kata enda tentu melala kal kita iajar lako banci dat kita pemahamen si mbaru adi siorati kata enda i bas kegeluhenta. Saja ngenca gelahna fokus kita memaknai firman Tuhan enda, ibereken tema i bas kita ngikuti PJJ-nta, e me kap: Mperdiateken ras ngukuri si mereken kiniulin. Syalom ras mejuah-juah perpulungen kekelengen kami. Kerina kita selaku tinepa Dibata, kerina kita selaku anak-anak Dibata, sada ras si debanna sering bertemu dengan perbedaan demi perbedaan. Perbedaan i bas karakter, perbedaan i bas latar belakang kegeluhen, perbedaan asal kuta ras si debanna. Tentu perbedaan-perbedaan e di mana dan ke mana pun kita pergi, lit nge lalap si jumpai. Saja ngenca, uga kita njadiken perbedaan e satu hal yang indah dalam sada relasi. Enda kerinana tentuna, adi relasita ras Dibata mejile, labo erndobahan ise pe si erbahanca perbedaan e muncul ku tengah-tengah kegeluhenta, la e erbanca terjadi konflik ataupun perpecahan. Tapi justru dari perbedaan itu kita melihat sada kinibayaken Dibata nggeluh i bas doni enda, bahkan i bas lingkungenta pe terjadi enda kerinana. Selain asa si e, perbedaan pemahaman, perbedaan pendapat, perbedaan paradigma berpikir, dan lain sebagainya. Terkadang adi enda si pebelin, la sikelola alu mehuli, enda pemicu konflik man banta. Tapi ate Dibata kita nggeluh dame ras kerina tinepaNa. Labo iban Dibata doni enda berbeda dengan apa yang kita mau, tidak sesuai dengan ekspektasi kita. Erbahanca kita la dame, labo bage tujun Dibata. Tapi justru dalam perbedaan itu kasih Tuhan persadaken kita. Enda mungkin sebagai pengantar lako banci si imani ataupun kita ambil makna daripada firman Tuhan si menjadi bahan PJJ-nta minggu enda. Adi sinen Roma 15 ayat 1 sampai 6. Tentu si melatar belakangi perikopta enda e me kap kai kin si terjadi i bas kota Roma. Perpulungen i bas paksa enda terjadi pemahaman-pemahaman yang berbeda dari ajaran-ajaran dan aturan-aturan hidup yang mereka terima. Baik itu pantangen-pantangen makanan, termasuk i bas memaknai ataupun mengartikan makeken wari-wari e. Kerina enda lit aturen-aturen si mengikat kegeluhen perpulungen. Kalak Jahudi non-Jahudi bertemu dalam situasi pemahaman yang berbeda. Lit deba tentu ijagaina kal makanan si ipanna rikutken aturan dan larangan i bas kalak Jahudi. Lit deba erpengakap la ka bage, labo enda pangan enda erbanca kita erdosa. Tapi justru apa yang keluar dari mulut kita yang membuat kita berdosa, ntah pe keliamen i adep-adepen Tuhan. Lit ka deba ngatakensa wari si e la banci bage, wari e la banci bage, lit deba ngatakensa kerina wari-wari si ibereken Tuhan baik kalau kita pergunakan dengan baik. Artina teridah i jenda sada perbedaan pendapat dan perbedaan paradigma dalam menyikapi kehidupan. Seutuhna uga kita encibalken kegeluhenta i adep-adepen Tuhan. E makana Paulus i bas palas perenungenta enda, Roma 15 ayat 1 sampai 6, mereken sada persinget, mereken sada arahen, gelah ula terjadi beda pendapat e erbanca perpulungen e hidup dalam konflik, hidup dalam perpecahen, erbana-bana dungna. Tapi justru dalam perbedaan e uga maka banci terjadi harmonisasi hubungan, enda me sura-sura Paulus. E maka kekelengen kami adi sinen mulai dari ayat 1 sampai dengan ayat 6. Poin pertama yang Paulus ajarkan bagi jemaat Roma di sini adalah, e maka uga perpulungen e harus nggeluh sisampat-sampaten. Nggeluh sisampat-sampaten bukan berarti acuan pengajaran ini di bidang materi ataupun waktu, tapi lebih mengarah ku bas perukuren. Nggeluh sisampat-sampaten enda e me kap harus kepeken dimulai dari cara berpikir kita. Adina enggo lit kinitekenndu, ntah kam si megegeh kinitekenndu, la banci kam egois. Harus kam berjuang nampati si merampek kinitekenna. Harus kam mperdiateken keperlunna. Harus kam mengerti tentang cara yang harus diperbaiki tentang dirinya. Kerina si ikataken Paulus khususna i bas ayat 1 seh ku bas ayat 2. Ini menitik beratkan bagaimana kita menekan ego kita, gelah kita enda dengan hati yang ikhlas, kita banci saling membantu, saling erbanca beban si berat e jadi menahang, saling menopang gelahna pemahamen e jadi pemahaman yang benar di hadapan Tuhan. La banci kita saling menyepelekan, la banci kita egois, la banci kita enda kecil siakap kalak ntah pe si debanna. Tapi justru dalam membangun relasi yang sehat dan yang baik, kekurangan dan kelemahan orang lain, itu kita merasa bertanggung jawab menolong dia dalam kasih, agar dia memiliki pemahaman yang benar. Enda kerinana sumberna labo kuakap-kuakap ngenca. Labo menurutku-menurutku ngenca usur bagi si kataken. Tapi acuan kita memberikan pengajaren dan memberi diri kita adalah acuanna tetap dari pengajaren Kristus si enggo ialoken kita. Enda iangkatken i bas ayat si peteluken. E me kap, Kristus labo dirina saja ngenca iukurina. Sosok kehadiran Kristus bagi dunia, termasuk pengajaran yang diberikan kepada jemaat Roma. Kristus Yesus jadi usihen. Uga Kristus Yesus mereken penampat man doni enda, salah sada lebe, Yesus tidak pernah ego hanya untuk memikirkan dirinya saja, tapi Dia memberi diri demi empatinya kepada dunia ini. Berekenna sinasana si paling berharga e pe demi keselamatan dunia. E maka isak-isak si ibereken man bandu enggo seh man bangku. Kerina si terjadi i bas kegeluhen manusia e enggo itanggung arah pengorbanen Kristus Yesus, mbereken diriNa, darehNa guna kam ras aku. Bage pe tole i bas ayat 4 ras ayat 5, ada pengharapan di dalam Tuhan. Adi si jadi usihenta e Kristus Yesus, tentu biak-biak si iberekenNa man banta lit si man ikutenta. Biak-biak Kristus e bagi ayat 4 ikatakenna si tersurat i bas Pustaka Si Badia, tetap ngajari kita gelahna kita tetap nggeluh erpengarapen, gelah kita tetap nggeluh erkeleng ate, gelah kita tetap megegeh i bas kuasa Tuhan, gelah kita tetap sabar i bas kita saling melengkapi dalam kehidupan. Kerina biak-biak enda ituangken bagi biak Kristus Yesus. Bagi Kristus me tetap jadi usihen, bagi ituangken i bas Pilipi pasal 2. Kerina enda mbabai perpulungen e, gelah perpulungen e menyatakan satu perbuatannya yang baik, karena perbuatan yang baik itu bersumber dari Tuhan. Bersumber dari pengajaran yang benar yang mereka terima dari kehadiran Kristus i bas kegeluhenta, i bas doni enda. Tujunna kerina enda iajarken Paulus i bas ayat 6, gelah kerina kam ersada sora, sada pengangkan, sada kegeluhen i bas Kristus Yesus, si erbanca kam sada ukurndu muji gelar Dibata ras nggeluh i bas Tuhanta arah Yesus Kristus. Jelas kal arah kata enda, kai pengajaren Paulus man perpulungen Roma e. Jelas kal kai gunana kata enda gelah banci kerina harmonisasi kehidupan tercipta. E maka kai harus ilakoken? Bahanlah si ngena ate kalak si deban, gelah tersampat kinitekenna e, erkiniteken ia nggeluh man Tuhan. Ngena ate kalak e bukan berarti kita mengikutkan dia dalam ketidakbenaran, tapi ngena atena i bas cara pengajaren si ipeseh kita e, gelah ia pe iselamatken. Bagem kata enda ibabai man banta kerina. E maka, kai relevansi yang boleh kita terima dari firman Tuhan ketika kita mengikuti PJJ-nta minggu enda? Sada hal si ingetken man banta kekelengen kami e maka, biak jaman barenda genduari dan dalam kehidupan kita perbedaan e lit nge lalap. Lit nge lalap si la bagi ukurta nggeluh bas doni enda. Tapi dalam perbedaan itu kita diajar dalam mengikuti PJJ-nta enda. Uga makana perbedaan e bisa kita terima dengan menurunkan egonta nggeluh, bage ka pe ngajari kalak si deban merupakan satu keterpanggilan jiwanta, lako nggeluh kita siajar-ajaren. Ula silahken perbedaan e, gelah arah perbedaan e kita membangun kinirsadan si nteguh. Mungkin banci sikataken, "Ia adina sigengken kari je pendeta rubat kita," nindu, ula kita nggit rubat. Tentuna kai maka banci kita rubat erkiteken seri sama-sama bertahan. Tapi bagaimana Yesus Kristus memberikan pola anuten man banta? Nggit Ia mpeteruk bana jadi manusia seri ras kita, gelah datna kita selaku manusia iselamatken i bas pengorbanenNa. Kita pe terkadang labo berarti kita nggit ngikut-ngikut si salah, tapi dengan sistem metode yang tepat, dengan penuh kesabaran, alu kekelengen si mbelin, kesabarenta lit lako banci numpak-numpak kinirsadan e. Kinigenggengenta nggeluh lit lalap, kekuatenta nggeluh lit lalap, kerina enda sumberna sialoken bas Tuhan. Alu bage kekelengen kami, uga belinna pe perbedaan dan perbedaan pendapat itu terkadang mengecewakan dan menyakitkan hati kita. Jangan pernah e jadi tolak ukurta la kita ngelakoken sada hal si mehuli. Jangan hindari, mari alaken alu dem kekelengen ras pe kuasa Tuhan si menolong kita. E maka i bas kita ngikuti PJJ-nta, lit dua si jadi diskusinta, ogeken kami. Si pertama, turikenlah uga pendapatndu kerna persoalen si jadi i bas perpulungen Roma. I bas perpulungen Roma enda terjadi perbedaan pendapat antara makanan dan wari-wari, bagi kataken kami ndai. Lit wari mehuli, lit lang, lit wari banci ngelakoken e, lit ka lang ras si debanna. Banci pangan enda, banci ka la ka pan. Artina kerina enda tergantung cara kita melihat, mindset kita dan pemahaman yang benar. Memang kerina nge wari-wari mehuli man Tuhan. Tergantung bagaimana kita mengimani dan memaknai pemahaman yang benar tentang hari-hari itu baik bagi kita. Wari-wari enda si pakeken misalna la mehuli, la ka berarti kataken wari enda wari sial, lang. Jatuh bangunnya kehidupan itu pasti ada. Tapi ketika kita jatuh, kita tetap berharap dan tetap kuat di dalam Tuhan. Adi kita sukses, ula lupa diri, bersyukur kepada Tuhan ras si debanna. Jadi adi enda iterapken, ikelola kegeluhen bagi si ngena ate Tuhan, tidak akan pernah itu sia-sia. Saja ngenca si erbanca terjadi perubatan e bagi perpulungen Roma, saling bertahan dalam kebenaran menurut pengakapna secara pribadi dan tradisi yang mengikat. Tapi mereka akan diperbaharui oleh kehidupan yang baru di dalam Tuhan. Nomor 2, turikenlah pengalaman i bas kam ncibalken diri i bas tengah kinierbagen i bas perpulungen. Pengalamenta mungkin berbeda-beda, lit deba menghindar, lit deba tahankenna, meriah kin kak nak ersoal je, ras si debanna, bermacam-macam. Tapi kai pe si terjadi arah pengalamenta, intina, mari bersama-sama kita duduk bersama, dikoreksi bersama oleh kebenaran firman Tuhan e. Gelah perbedaan-perbedaan itu boleh terjadi, tapi untuk mencapai satu kesepakatan bersama sesuai dengan arahan kinitekenta nggeluh i adep-adepen Tuhan. Melala hal perlu ipersingeti man banta, karena kita hidup dalam kepelbagaian kegeluhen, ula e erbanca kita la siangkan, seh maka la meriah siakap, terjadi konflik, tapi justru arah perbedaan e tercipta, terbangun kinirsadan si nteguh. Kerina enda banci silakoken erkiteken kinirsadanta nteguh ras Dibata. Enda me kata Dibata si banci peseh kami, mari saling melengkapi kita, ras kita ertoto. Bujur i bas keleng atendu si tetap ngarak-ngarak kami, Tuhan. Ajari kami tetap nggeluh i bas kebenarenndu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.